Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 11 tarík Jun 2025, yiántu onorar muúntu de asé arekkán hóbor loiyóre házir óilam. De arekkán post. Toi hóbor yiánor mazé lekédde, aziya 11 tarík Jun 2025 din, ziyán Kuar Bil asé, fara yiánor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zibá zalem Mog bagi terrorist Buddhist group AA asé, ibá loiyóre duni gurúfor dormiyanor mazé bicí hótara mukabela soler. Toi mukabela íbar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu uggúa mujahid cóhid óiye. Ar uggúa de asé zohómi óiye, gáil óiye de eriya. Kintu hóde ducmonottú bicí de asé bári nuksan óiye. Hom se hom 40 zonor uore Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diye, mari félaiye de eriya. Endilla aró bicí Mog bagi gáil óiye. Te endilla ziyán Kuar Bil asé, fara yiánor mazé Mog bagiye fañssán drone loiyóre de asé hámla gorér. Drone ókkol ín de asé farar uottú urer. Toi añárar mozolum maa boinain ziín farailla pablik báiyain asé, itará de asé ehón bicí dhoror hálotor mazé, ferecanir hálotor mazé. Endilla aró farailla Rohingya maa boinain báiyain ziín asé, itarar mobail ókkol Mog bagi ókkole hári loi félaiye. Zeén niki baáre honó zagar mazé Mog bagiye uottú drone loi hámla gorédde yián de asé hóbor zanai no fare fán. Toi mor tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, onora Allattú beca beci dua goró. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu arekbar hoóir, uggúa bái cóhid óiye, ar uggúa bái de asé zohómi óiye, gáil óiye, dua goró. Kintu Mog bagi 40 zonor uore mariyó félaiye, aró endilla beca beci gáil ói goijjé. Toi mukabela lagatar de asé, solar mazé asé. Onora tamam báiyainde Allattú dua goró. Añárar báiyaindore de asé Allaye kamiyab goré fán. Añárar Rohingya ókkolore Allaye Arkanor mazé nizor hók loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyr matahate nizor hók loiyóre Arkanor zominor mazé wafes loi zaibolla beggúne dua goró. Te ebar mazorot mor báiyain, hóbor tulle de bout thaim ói giyé goi, thaim loi borai no fari. Toi hóbor leikké de óiye de gella hailla 10 tarikor din eriya. Aziya to 11 tarik goillé goi, rait loi. Gon din leikké de, Arkanor Mondor uttore Arkan Rohingya Salvation Army loi zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyóre duni torfor dormiyanor mazé beci bári mukabela cúru óiye, hoiyóre leikké. Hóbor tuli ainné de 10 tarikot Jun eriya. Te ebar lekédde Arkanor Mondor uttore ziyán niki Morekkong asé, zaga yíanor mazé, fara yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi Buddhist terrorist group zibá niki asé, ibá loiyóre duni torfot, duni partir dormiyanor mazé, duni gurupor dormiyanor mazé beci hótara mukabela óiye. Toi foila mukabela óiye de 9 tarik Jun 2025, yar agor háilla ariya. 7 baze 45 minitor mazé Arakan Rohingya Salvation Army 7 baze 45 minitor mazé sóça hottú gíriyoré Mog bagiré sóça hottú gíijje. Gíriyoré endilla gorí mara maijjé dé, mara íbar mazé hoçé Morikkongor mazé, Morikkongor fara eriya. Mara íbar mazé 17 zon moijjé. Ebar beca beci gáil óiye. Endilla arekbar 10 tarík beinna 11 baze 30 minitor mazé larái dase abar cúru óiye. Ibá kiyólla cúru óiye dé hoité gile, Mog bagiye añárar Arakan Rohingya Salvation Army re maitto aiccé dé, íbar mazé juabi karwai goijjé dé, juab diyé dé ARSA ye. 10 taríkor gua. Toi íba 11 baze 30 minitor mazé juabi karwai larái íba cúru óiye. Mukabela íbar mazé endilla gorí juab diyé dé Mog bagiré. 12 zon Mog bagi moijjé, beca beci dase Mog bagi gáil óiye. Toi endilla onora tamam Rohingya maa boinain, báiyain, beggúne beca beci dua goró. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye aziya hoó dinot dé, tokoriban háfta háñsarai fán lagen, beca beci zagar mazé mukabela lagatar gorár mazé asé. Toi onora beca beci dua goró, alhamdulillah, añárar báiyain beca beci kamiyabi hásil gorér. Beca beci endilla Mog ókkolore jahannamot foóñsar, endilla ítara sóro samano beca beci dase gonimotor mal far. Toi onora Rohingya mozulum, añára Rohingya mozulum etolla buli maa boinain de hañdi hañdi Allattú beca beci dua goríyum. Añárar báiyain de Arkanor zobinor mazé nozirar ozinani mukabela gorér. Te etolla beggúne beca beci dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.